أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Güzelliklerinden bahsediyorum. Bunun güzelliklerini beyan ederek Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kur'an-ı Kerim kamil bir kitaptır. Bu konuda izah ederken bir yerde şöyle buyuruyor. Ben doğrusunu söylüyorum. Kur'an-ı Kerim öyle kamil ve cami kitaptır ki hiçbir kitap buna karşı koyamaz. Örnek vererek buyurdu. Vedalarda bir şurti var mı ki Huddel Muttakine mukabele yapabilsin? Eğer sözlü olarak bir şey varsa, yani onun semerelerine ihtiyacı yoksa, o zaman bütün dünya şu ya bu şekilde Allah-u Teala'ya zaten inanıyor ve bhakti ve ibadet ve sadaka ve hayratı iyi görüyor ve şu ya bu şekilde bunlara amel bile ediyor. O zaman Vedalar dünyaya gelerek ne verdiler dünyaya? Hindulara cevap veriyordu Mesih Maud Aleyhisselam. Diyor ki ispat edin, Veda'ya inanmayanlarda iyilikler yoktur yahut başka bir imtiyazını söyleyin. Kur'an-ı Kerim nereden başladıysa ilerlemelerin sözünü orada vaat etti. Tabi istiyor. Fatiha suresinde Ehdine Sıratal Mustakim'in talimatı verdi ve dedi ki dua edin. Allah-u Teala bize sırat-ı mustakim nasip eylesin. Dua verdi ve hidayet verdi ve söz dahi verdi. Ben size sırat-ı mustakim üzerinde yürüteceğim sizi. Sonra sırat-ı mustakim öyle kimselerin yoludur ki sen onları mükafatlandırsın. Bu dua ile birlikte Bakara suresinin ilk ayetlerinde müjde verdi. Zalikel kitabu la rayba fi hudallil muttakin. Eğer dua hidayet duasını öğrettiyse onu elde etmek için bir yol bile gösterdi. Buna göre amel edin. Bu kitap üzerinde amel etmekle muttaki olursunuz. Güya ruhlar dua ediyorlar ve kabul kendi etkisini gösteriyor. Duanın kabulü Kur'an-ı Kerim'in nüzulü vasıtasıyla tamamlanıyor. Bir tarafta dua vardır ve diğer tarafta onun neticesi deri mevcuttur. Bu Allah-u Teala'nın lütfudur ki Allah-u Teala lütfetti fakat yazık dünya ondan bir haber ve gafildir ve ondan uzak kalarak helak olmaktadır. Sonra şöyle diyor. Ben tekrar söylüyorum. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'in başlangıcında muttakilerin vasıflarını beyan etmiştir. Onlara küçük onlara göstermiştir. Fakat insan Kur'an'a inanarak onu kendi hidayet için bir layha haline getiriyor. Amel için
hidayetin yüksek mertebelerine ulaşıyor ki Huddel-i Muttakin'de onlar vardır. Kur'an-ı Kerim'in bu illeti gayenin düşüncesiyle öyle insan lezzet buluyor ki kelimelerde onu beyan etmek mümkün değil. Çünkü onunla Allah-u Teala'nın özel lütufları beyan edilmiş oluyor. Şunu açarak yani Kur'an-ı Kerim'in talimatı kamil bir talimdir. Şöyle diyor, zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ortaya çıkış zamanı başka bir delildir. Ve sonu El-Yevme Akmaltu Lekum'da beyan etti. Güya o zaman dünyanın durumu Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in besatının gelişinin delilidir. Sonra sonucu ne oldu? Talimat nasıl tamamlandı? O Al-Yevme Akmaltu Lekum'da beyan etti. Güya bu bab nübüvvetin ikinci faslıdır. İkmaldan murat bu değil ki sureleri indirdi. Aksine tekmile nefs ve tethire kalp yaptı. Kur'an-ı Kerim'i indirdi. Talimat verdi, kitap indirdi. Bu kemal yalnız bu değil. Kemal budur ki nefsin durumunu dahi tamamladı. Amel edilecek olan amelleri insanın kalplerini pak eyledi. Dedi ki vahşilerden insan, sonra akıllı insanlar, ahlak vasıfına sahip olan insanlar, sonra Allah'lı insanlar haline getirdi. Ve onun bütün derecelerini nasip etti insana. Kültürün, nefsin pak eylemenin derecelerini biliverdi. Ve onu sona erdirmiş oldu. Aynı şekilde Kitabullah'ı dahi tamamladı, mükemmel kıldı. Öyle ki hiçbir doğruluk yoktur ki Kur'an-ı Kerim'de bulunmasın. Ben Agnihotri birkaç defa söyledim. Bu Hinduların bir fırkada kuruluşuydu, sonra kendi fırkasını uydurdu. Her neyse Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile çok tartışıyordu. Diyor ki ben ona birkaç defa söyledim. Kur'an-ı Kerim'de bulunmayan bir iyilikten bahset, fakat o söyleyemedi. Aynı şekilde bir zamanda benim üzerimde zaman güçlü ki ben Kitab-ı Mukaddes Bible'ı göz önünde bulundurarak baktım. Hristiyanların naz ettikleri şey, bütün iyilikler müstakil olarak ve en ekmel bir şekilde Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur. Ancak yazık Müslümanlar buna dikkat etmezler. Onlar Kur'an-ı Kerim üzerinde düşünmüyorlar. Onlar kalbinde bir Kur'an-ı Kerim'in yüceliği yoktur. Yoksa bu öyle bir övünülecek bir durumdur ki onun naziri başkalarda bu asla yoktur. Kısacası Al-Yevme Akmaltu Lekum Dinakum, bu ayet-i kerimenin iki yönü vardır. Birisi şu ki sizi tathir etmiş oldu, sizi pak eyledi. İkincisi kitabı mükemmel eyledi. Mükemmel şeriat size indirdi. Diyorlar ki bu ayet indiği zaman Cuma günüydü. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a bir Yahudi söyledi. Bu ayetin nüzulü günü bayram yapmanız lazımdı. Öyle etkileyici ve kamil bir ayettir ki bayram olmalıydı bugün. Hazreti Ömer'e söyledi bir Yahudi. Hazreti Ömer cevap verdi ve dedi ki Cuma bayramdır. Cuma günü indi, Cuma bayramdır. Fakat birçok insan bu bayramdan bir haberdirler. Diğer bayram günleri elbise değiştiriyorlar, fakat bu bayrama aldırış etmiyorlar ve pis elbiselerle camiye gidiyorlar. Ne kadar gereklidir Cuma kılmak. Dedi ki bence bu bayram
diğer bayramlardan daha üstündür. Cuma'nın tabii ki özel bir ihtimam olmalı. Yıl sonunda bayram namazı kılmak değil. Bu bayram için Cuma suresi vardır. Bunun için namaz, kasır namaz bunda vardır. Cuma odur ki ikindi namazında vaktinde Hazreti Adem doğdu. Ve bu bayram şu zamana dahi dalalet eder ki ilk insan bu bayram günü doğdu. Kur'an-ı Kerim'in sonu bile onun üzerinde oldu. Sonra bunu izah ederek yani Kur'an-ı Kerim hadis üzerinde kadıdır. Şöyle buyuruyor. Başka bir hata Müslümanların çoğunda vardır. Onlar hadisi Kur'an'dan daha üstün tutuyorlar. Halbuki bu yanlıştır, doğru değil. Kur'an-ı Kerim'in yakini bir mertebesi vardır ve hadisin mertebesi zannidir. Kur'an-ı Kerim'in talimatı kesindir fakat hadis ona yakini diyemeyiz. Birçok rivayet sonradan derlendi. Dedi ki hadis kadı değil, Kur'an onun üzerinde kadıdır. Karar vermek Kur'an'ın işidir. Evet, hadis Kur'an-ı Kerim'in şerhidir. Birçok hadis var, onunla ayetin şerhi ele geçiyor. Onu kendi yerinde tutmamız lazım. Hadise öyle inanma gereklidir ki Kur'an-ı Kerim'e muhalif olmasın ve ona göre olsun. Eğer ona muhalif olursa o hadis değil, merdud bir sözdür. Ancak Kur'an-ı Kerim'i anlamak için hadis gereklidir. Birçok hadis var ki onunla bu ayetin izahatı oluyor. Onun için Mesih Aleyhisselam diyor ki onu anlamak gereklidir. Ancak düşünün, hadis Kur'an-ı Kerim'e muhalif olmasın. Sonra dedi ki Kur'an-ı Kerim'in buyrukları, Allah-u Teala buyrukları nazil oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu ameli olarak yaparak gösterdi, yaptırarak gösterdi ve bir örnek öne sürdü. Eğer bu örnek olmasaydı İslam'ı kimse anlayamazdı. Fakat asıl Kur'an'dır. Ehli keşif Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den direkt olarak bazı hadisleri dinliyorlar ki diğerler onları anlayamadılar. Yahut mevcud olan hadisleri tasdik ediyorlar. Mesih Aleyhisselam onun hakkında dedi ki ben dahi bazı hadisleri Hazreti Resulullah'tan direkt olarak dinledim. Sonra Kur'an'ın fasahatı beyan ederek şöyle diyor. Kur'an-ı Kerim ibaret konusunda o kadar fasih ve mevzun ve latif ve yumuşaklık vardır ki yumuşaklığı eğer itiraz eden İslam'a muhalif olan ki Arapça inşada kamil olsa ona bu buyruk söylenirse eğer sen 20 yılda bir ömür gibidir. Kur'an-ı Kerim'in benzerini öyle göster ki Kur'an-ı Kerim'in hiçbir yerinden 2-3 konuluk bir konuyu alarak ona eşit yahut ondan daha iyi bir ibare getir ki bütün konular dahi olsun ve ibare dahi öyle balig ve fasih olsun nasıl ki Kur'an-ı Kerim'indir. Bu sebepten dolayı eğer onu yapamazsan sana ölüm cezası verilecek. O yine düşüklük ve ölüm korkusu yüzünde bakımından asla nazirini ben yapamaz. 100 yıllarca edebiyatçıları dahi yardımını alırsa yine de yapamaz. 20 sene bile verilse hakim ona verirse Kur'an-ı Kerim'in birkaç ayetleri gibi ayetler getir derse yapamaz. Asıl kemal Kur'an-ı Kerim'in ve onun fesahatının kemalı budur. Bu farzi bir şey değil. Kur'an-ı Kerim inalıdan beri bu
insanların önündedir bu meydan okuma. Getirin. Bugünlerde bile İslamiyet'e muhalif olan bunun benzerini getirmeye çalışırlar. Mutlaka bir yaramazlık yapıyorlar ve iddia ediyorlar ki biz örnek ileri süreceğiz. Ancak Kur'an-ı Kerim'in fesatı ve belagata yaklaşamazlar. Yalnız sözde iddialar vardır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam şöyle diyor. Fasahat ve belagat buna karşı durmak mümkün değil. Fatiha suresinin bugünkü sırasını bırakarak başka bir sıra getirin. Yüce matlaplar ve bunda bulunan başka bir tertipte bulunamaz. Hangi sureyi alırsa azın, ister kul huvallahu ahad dahi olsa, ne kadar mulatifet, bunda marifetler varsa başka hiçbir kimse onu beyan edemeyecek. Bu da Kur'an-ı Kerim'in icazıdır. Ben hayret ediyorum. Bazı cahiller Makamat-ı Hariri yahut Sab-ı Muallaka kitaplar vardır 2 tane. Onlara bir nazir ve bir misil derler. En yüce kitaplardır. Bunun bir örneği yoktur derler. Ve böylece Kur'an-ı Kerim'in saldırmak istiyorlar. Ancak anlamıyorlar ki onlar böyle bir iddia yapmamışlardır. İkincisi Hariri kendisi Kur'an-ı Kerim'in icazını kabul ediyordu. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'in doğruluğunu göz önünde bulundurmadılar. Yalnız kelimelere giderler. Bu kitaplar hak ve hikmetten boştur. İcazının güzelliği sebep şudur ki her bakımından göz önünde bulundurulsun. Fasahat ve belagat dahi gitmesin elden. Sadakat ve hikmet dahi elden çıkmasın. Bu mucize yalnız Kur'an-ı Kerim'de vardır. Fasahat ve belagat dahi vardır. Doğruluk vardır. Hikmet sözleri dahi vardır. Güneş gibi parlıyor onlar. Ve her bakımdan icazi bir kuvvet onların vardır kuvveti. Sonra şöyle diyor. Kur'an-ı Kerim'in fasahat ve belagat mucizesine cevabını bir defa Papaz Fander, Hariri ve Abul Fazıl ve Arap İngilizce kitaplarını ileri sürdü. Uzun zaman önce biz o zaman dahi şunu düşündük. Bu yalan söylüyor. Evvel bu yazarlar öyle bir iddiada bulunmadılar ki onların kelamı örneksizdir. Daima zayıf olduklarını söylediler. Ve Kur'an-ı Kerim'i methettiler. İkincisi onların kitaplarında, eserlerinde maani kelimelere tabi olur. Kelimeleri bir araya getirmişler. Kafiye için bir mukabil başka bir kelime aranıyor. Ve Kur'an-ı Kerim'de hikmet ve marifet var ya o yoktur onlarda. Kur'an-ı Kerim'de iltizam vardır, hak ve hikmet. Hem doğruluk var hem hikmet vardır. Yalnız kelimeler bir araya getirilmemiştir. Onunla güzellik denmemiştir. Hak ve hikmetle kafiye böyle dürüst olsun. Bu Allah-u Teala'nın yardımıyla ancak ele geçiriliyor. Hak ve hikmet dahi olsun ve kafiye dahi duru olsun. O zaman göreceksin ki tayyid-i ilahidir. Yoksa insanların kelamı Hariri vesaire gibi olur. Sonra kendisi bir mecliste daha fazla şöyle diyor. Tefsir İcazul Mesih konusunda zikir vardı. Muhaliflerden hiçbirisine Allah-u Teala bu güç vermemiştir ki buna mukabele yapsın. Zikir vardı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Bir mecliste zikrediyorlardı. Kur'an-ı Kerim'in bu mucize olması konusunda 2 mezhep vardır. Birisi şu ki Kur'an-ı Kerim muhaliflerden himmet çekti. Onlar yapamadılar. Bu mukabelede bir şey yaparak göstersinler. İkinci mezhep doğrudur ve kesindir. Bizim de aynı mezheptir. O da şudur ki
muhalif, aciz idiler ki mukabele yapabilsinler. Aslında onların bilgisi ve akılları selbedildi. Kur'an-ı Kerim'in mucizesi bizim tefsirul Kur'an'ın mucizesinden iyi bir şekilde anlaşılıyor. Binlerce muhalif vardır. Onlar alim ve fazıl olarak adlandırılıyorlar. Ancak hiçbirisi yapamadı ki bunun Kur'an gibi örnek ileri versin. Bu bakımdan dahi onu okumamız lazım ki Kur'an-ı Kerim'i anlayalım. Sonra bir yerde diyor ki Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'e bir mucize verdi. Âlâ dereceli, yüksek dereceli ahlak vasıfı ve kültür ve medeniyettir. Ve onun belagat ve fesahattır. Ona mukabil hiçbir insan mukabelesini yapamaz. Aynı şekilde gaybin hayır ve gaybi haberlerin mucizesidir. Bugünkü bir sihirbaz asla bunu yapma iddiasında bulunamaz. Hem fesahat ve belagat vardır, akıcılık hem de gaybi haberler dahi vardır. Bir sihirbaz onu gösteremez. Böyle bir iddiada dahi bulunamaz. Böylece Allah-u Teala bizim kerametlerimizi bize temiz bir keramet vermiştir ki bir insan hile yapamasın. Böylece Allah-u Teala kendi mucizelerini açarak göstermiştir. Hiçbir insan içine şüphe koyamaz. Sonra Kur'an-ı Kerim'in fesahatı konusunda buyurdu. İnsanların fesahatı ve belagatı kelimeleri tabi olur. Ve kafiye dışında başka bir şey olmuyor. Bir Arap yazdı mesela. Safartu ila Rum ve ana ala cebalin malum. Ben Roma'ya gittim. Bir deve üzerindeydim. İdrar çıkamıyordu ondan. Şimdi bu yalnız kafiye içindir. Kur'an-ı Kerim'de icaz vardır ki bütün kelimeler orada inci gibidir. Ve kendi yerinde konmuştur. Bir yerden alarak başka yere konamaz. Bir kelime başka bir kelimeyle değiştirilemez. Fakat buna rağmen bunun kafiyesi ve fasahatı ve belagatının bütün şartları orada mevcuttur. Sonra Kur'an-ı Kerim'in açıklığının güzelliğini beyan ediyor bir mecliste. Şöyle buyurdu. Ne kadar bu kerametler ve ayetler burada belli oluyor. Bu aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in havarikler ve mucizelerdir. Ve bu gaybi haberler dahi Kur'an-ı Kerim'in gaybi haberleridir. Çünkü Resulullah'a tabi olmak ve Kur'an-ı Kerim'e tabi olmak bundan murattır ve öyle başka bir din yoktur ki ona tabi olan böyle bir iddiada bulunabilsin ki ben gaybi haber verebilirim. Yahut bundan harikulade mucizeler gösterebilirim. Demek ki Kur'an bütün kitaplardan daha üstündür. Kur'an-ı Kerim yüzündendir. Resulullah'ın talimatı ve ahlakı yüzündendir. Sonra akıcılığın, fesat ve belagatın başka bir yönüdür. O kadar yüce ve kabul edilmiştir ki insaf eden düşmanlar dahi onu kabul etmeye mecbur oldular. Kur'an-ı Kerim Fatu bi suratin min mislihi Fatu bi suratin min mislihi iddiada bulundular. Fakat hiç kimse onu yapamadı bugüne kadar ki onun örneğini getirebilsin. Bu iddia Kur'an-ı Kerim'de vardır. Araplar çok fasih idiler ve büyük toplantılar yaparlardı. Onlar da kasidelerini okurlardı. Onlar dahi buna mukabil aciz kaldılar. Sonra Kur'an-ı Kerim'in fasahatı ve belagatı öyle değil ki yalnız kelimeleri tabi olalım ve mani ona tabi olsunlar. Ona bakmayalım. Aksine ne kadar yüce kelimeler bir sırayla konmuştur. Aynı şekilde hakikatler ve marifetler bunda beyan edilmiştir bu kelimelerde. Ve bu riayet insanın işi değil ki hakikatleri ve marifetleri beyan etsin. Ve fesat ve belagatı dahi göz önünde bulundursun. Bir yerde Allah-u Teala diyor ki yatlu suhufan mutahhara
yatlu suhufen mutahhara fiha kutubun kayyima. Yani öyle gölge oluyor ki içinde hakikatler ve marifetler vardır. Yazanlar biliyorlar ki inşaada bunları göz önünde bulundurmak zordur ve sonra öyle etkileyici ve talim ki küçük sıfatları yok ederek göstersin. Onun yiyeceği en güzellikler göstersin. Arapların durumu hiç kimseden gizli değil. Bütün ayıpların ve kötülüklerin toplumu haline geldiydi ve 100 yıllardan beri onunla yozlaşmışlardı. Fakat ne kadar kuvvet vardı Resulullah'ın zatında, talimatındaki bütün ülkeyi alt üst etti. Bu talimatının etkisiydi. En küçük sure eğer bakılırsa göreceğiz ki onda fesat ve belagat dışında talimatın kemalatları dahi vardır onda. İhlas suresine bakın. Tevhidin bütün mertebeleri beyan edildi. Küçük bir suredir. Ve tevhidin bütün konusu beyan edildi. Her çeşit şirk reddedildi. Aynı şekilde Fatiha suresine bakın. Ne kadar mucizedir. Küçük bir sure. 7 ayetlik. Fakat bütün Kur'an-ı Kerim'in fenni ve özeti ve fihristidir. Sonra bunda Allah-u Teala'nın varlığı, onun sıfatları, duanın ihtiyacı, onun kabulünün etkileri ve yolları, faydalı duaların yolu, zararlı yollardan korunmak, bütün bunlar öğretilmiştir. Ve bütün batıl dinlerin reddi dahi vardır. Hepsi bulundu bu küçük surede. Kitaplara ve din hali inananlara bakacaksınız ki diğer dinlerin nakislerini beyan ediyorlar. Eksikliklerini ve yarıyorlar. Fakat onları ileri sürerken hiçbir kimse diyemez ki ona mukabil güzel bir talimat ileri sürsün ve göstersin. Eğer ben filan kötü bir şeyden korumak istiyorsam bu talimat veriyorum. Bu başka hiçbir dinde yoktur. Yalnız Kur'an-ı Kerim'in özelliğidir ki diğer Kur'an talimatları reddediyor. Onların batıl talimatlarını açıklıyor. Orada asıl ve gerçek talimatı dahi ileri sürüyor. Bu güzellik öyledir ki onun bugünkü talim etmiş olan okumuş insanlar bile yapamazlar. Birçok yerde ben gördüm. Yabancıların önüne Kur'an-ı Kerim'in talimatına göre bir meselenin halli konulursa onu kabul ederler. Kur'an-ı Kerim'in güzelliklerinden bahsederek Hz. Mesih Maud Aleyhisselam şöyle diyor: Kur'an kolay anlaşılır bir kitaptır. Bazı ahmaklar diyorlar ki biz Kur'an-ı Kerim'i anlayamazlar, onun için ona dikkat etmememiz lazım ki bu çok zordur. Bu onların hatasıdır. Bahane uydurdular. Kur'an'ı anlamak çok zor. Biz onu anlayamıyoruz. Onun için ona dikkat etmiyoruz. Yeterdir onu okumak. Dedi ki Kur'an-ı Kerim'in itikadi meseleleri o kadar açık bir şekilde anlattı ki onun bir örneği yoktur. Misli yoktur. Ve onun delilleri kalbin üzerinde etki yapıyorlar. Bu Kur'an öyle belig ve fasihdir ki Arap'ın cahillerini dahi anlattı. Şimdi siz nasıl anlayamıyorsunuz? Köyde yaşayan tam cahil Araplar onu anladılar. İnsanlardan dahi düşük idiler. Onları Allah'lık insanine getirdiler. Onlar eğer anladıylarsa şimdi niye siz anlamıyorsunuz? En az tahsil görmüşsünüzdür. Doğru mantık odur ki Kur'an-ı Kerim'de vardır. Bunda asla bir kıvırcık bir yol yoktur. Doğru bir yoldur ki Allah-u Teala onu bize söyledi. İnsan dikkatli bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i okumalı ve onun emir ve menhiyatı ayrı ayrı bakmalı. Amel edilecek olan şeylere baksın ve yasak edilen şeyleri baksın. Onları ayrı ayrı tutsun. Onlara göre amel etsin.
ve bununla kendi Rabbini mutlu edecek. Çok sade bir yoldur. Bu zahiri buyruklarda bulunan şeylerde amel edin ve Allah-u Teala'nın yasak ettiği şeylerden uzak durun. Allah razı olacak. Sonra Sufilerin yaptıkları istilahlar insanları aldatıyorlar ve insan orada zorluk vardır. İnsan onunla anlamaz. Sufiler öyle istilahlar uydurdular. Kur'an-ı Kerim'i öyle bir şekilde ileri sürdüler ki insan ondan sendelenir. Bir şey anlayamaz. Onun için eğer dünyada insanlar eğer zorlukla baş başa kalıyorlar mantıklı ve sufilerle yahut sözde ulemaların vasıtasıyla bir büyük zat bir ona hüsnü zan yapıyoruz. İyi niyetle yazmış olacak. Onun sözü doğru değil. Şöyle yazmıştır. Şeyh Abdülkadir Cilani kamil değildi. Tam olarak nüzul yoktu. Yalnız suud idi. Yüksek doğru gidiyordu. Onun duası kabul oluyordu. Onun için birçok keramet ondan görüldü. Eğer nüzul tam olsaydı keramet olmazdı. Söyleyen onu söyledi. Bu sözde ne kadar tehaluf-i Kur'ani vardır o bellidir. Öyle bir sözdür ki Kur'an ve hadise tamamen aykırıdır. Aslında Şeyh Abdülkadir Cilani Allah-u Teala'nın kamil kullarından birisiydi. Eğer onlara mucizeler konusunda itiraz edilirse bu itiraz bütün peygamberlere dahi uygulanacak. Ancak şunu dahi hatırda tutmak lazım. Bu konuda ona inananlar mübalağa ettiler kerametler hakkında ve uydurdular. Bunlar yanlış değil. Mucizeler oluyor tabi. Kudret ve şeriat yasasına tabi olurlar. Peygamberlerden dahi onlar olurlar. Bu da aynı şekilde gösterdi onları. Abdülkadir Cilani bu Sufi'nin yanlış istilahlara tabi olursak Kur'an'ı desteklemiyor. Bu Sufilerin yahut bir asla anlamıyor. Diğer inanan inanıyor fakat o kadar mübalağa ediyor ki son hadde varmıştır. İnanmayan Sufiler yüzündendir. Ve inananlar dahi yanlış bir insanların açıklamaları yüzündendir. Onun için bunun üzerinde daima düşünmemiz lazım. Onu araştırın. Şeriat, kudret yasasına tabi olarak ve peygamberlerin mucizelerine tabi olarak peygamberlerden daha büyük başka bir zat mucize gösteremez. Kur'an-ı Kerim gerçek Allah'ı ileri sürüyor. Bu konuda şöyle diyor. Allah-u Teala'ya şükür ediyoruz. Kur'an-ı Kerim öyle ileri sürmedi ki öyle nakıs sıfatlı olsun. Ruhlara malik değil ne de zerrelere maliktir. Onlara necat veremez. Birisinin tevbesini de kabul edemez. Biz Kur'an-ı Kerim'e göre bizi yaratan Allah'a inanıyoruz. Bizim malimizdir o. Bizim raziktir. Rahmandır, Rahim'dir. Maliki yevmiddin'dir. Müminler için şükür makamıdır ki öyle bir kitap bize indirdi. Onun iyi sıfatlarını belli ediyor. Allah-u Teala'nın büyük bir nimetidir bu. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bilgisi ve marifeti ve Kur'an-ı Kerim'in özellikliği ve mertebesinin sözleri inşallah daha sonra da beyan edilecek. Şu anda ben burada bunu sona erdiriyorum. Allah-u Teala bize bunları anlamak ve Kur'an-ı Kerim'i okumak nasip eylesin. Ona tabi olmak nasip eylesin. Ben bazı merhumlardan zikredeceğim. Özellikle Bangladeş'in şehidinin zikrini yapmalıyım. Ondan sonra gayb cenaze namazlarını kıldıracağım. Onun için ben zikrediyorum. Bangladeş'te biz biliyoruz geçen günlerde geçen cuma günü celsa vardı ve celsa esnasında mollalar saldırdılar. Polis ve yöneticiler teselli verdiydiler. Biz kontrol edeceğiz ve bir şey olmayacak, siz celsa yapın. Celsa devam etti fakat insanlar gelince
Polis orada durdu, gördü. Bir şey yapmadı. Birkaç saat geçtikten sonra üstten emir geldi. O zaman action yaptılar fakat bir şey olmuştu o ana kadar. Bizim bir kardeşimiz, bir çocuğumuz Zahid Hasan şehit oldu. Abu Bakr Siddiq Bangladeş'in oğluydu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Nasyonal Amir Bey yazıyor. Bangladeş'in amiri Zahid Hasan Bey 3 Mart Ahmednagar'da jalsa zamanında bekçilik yaparken 25 yaşında şehit düştü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Merhum 2019 senesinde biat etti. 3 ay sonra vasiyet yaptı. Onun ailesi ehli hadisten idiler. Ahmediye cemaatine girdikten sonra şehit merhum kendi babalarına tebliğ yapmaya başladı. Onun neticesinde 2020 senesinde annesi babası dahi biat ettiler. Saadet bu nasip onlara oldu. Biattan sonra şehit merhum bana mektup yazardı. Durmadan. Ahmedi olmanın oluşunun olayı şöyledir. Onun bir sınıf arkadaşıdır. Muhammed Fatah Bey Bogra şehrinde bir üniversitede her ikisi okuyorlardı. Teknolojide. BSc yapıyorlardı. Ahmedi dost çocuk tebliğ yaptı buna. Ve 2 senelik tebliğden sonra Ahmediye'nin doğruluğu belli oldu. O da biat etti. Evvel Bey diyor ki Jalsa Salana'nın başlangıcında 4 tarafta mollalar toplantı yerimizi saldırıyorlar kapısına. Taş atmakla ve değişik yollarda saldırıya geçtiler. Bu görev yapmaya devam etti. Genel olarak dışarı çıkmak yoktu. Adamlar içteydiler, içten koruyorlardı. Diyor ki jalsa başlangıçtan 2 saat sonra aşağı yukarı saldıranlar duvarın bir kısmını yıktılar. O zaman hizmetçiler birinci kapıda bulunan Zahid Hasan şehit kendi arkadaşlarıyla birlikte dışarı çıkarak saldıranları cesaretli bir şekilde oraya gitti. Öyle bir fırsat geldi ki mukabele yaparken bu dostlarından ayrıldı. Ve fırsat bularak saldırganlar onu yakaladılar. Onun başının sonunda baltayla vurdular ve onu çekerek başka bir yere götürdüler. Onun çehresinin musla yaptılar. Zalimane bir şekilde hayvan olduklarını gösterdiler. Şehit merhum Zahid Hasan öyle zalimane bir şekilde adledildi ki onu tanımak için 2 saat geçti. Bu Müslümanların durumu budur. Allah ve Resul adına zulüm ve barbarlıkın balağın sonuna yaklaştılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlarının yüzünü dahi kafirlerin yüzünü dahi çirkinleştirmeyin dedi. Bunlar Allah ve Resul'e inananlara böyle bu muamele yapıyorlar. Allah-u Teala onları cezalandırsın ve onları paramparça eylesin. Diyor ki onun görev kartını dahi çektiler. Fakat az buçuk tanındı. Onun naaşı ele geçirildi. Teheccüd namazından sonra, sabah namazından sonra onun cenazesi kılındı. Jalsaya katılan binlerce Ahmediler katıldılar.
cenaze namazında herkesin durumu öyleydi ki onun bir örneği yoktu. Herkes ağlıyordu. Allah katında ağlıyorlardı. Postmortem yapıldı. Kafileden sonra onun ambulans vasıtasıyla köyüne gönderildi ve orada gece saat 10'da toprağa verildi. Şehit merhumun en yakın dostu Rifat Hasan diyor ki üniversite ve tahsil arasında onunla dostluk kuruldu. Mevsuf fikir bakımından çok uysal bir zat idi. Fakat ibadetlerde fazla dikkat etmiyordu. Fakat Ahmediye kabulünden sonra durumu değişti. Namaz cemaat ile birlikte namaz kılıyordu. Aciz ve munkesirul mizac bir genç idi. 5 yaşında hiçbir insan ile yüksek sesle konuştuğunu ben görmedim. Onun saadeti şundan bellidir. Biat ettikten birkaç ay sonra vasiyet etmek kendisine nasip oldu. Sonra Zahid Hasan şehit Hudamul Ahmediye'nin faal bir üyesiydi. Dhaka ve bari sal da hizmet yapıyordu. Dhakka'nın Moticil halkanın zaimiydi. Bu meclisin kaidi ve Nurul İslam diyor ki meclis işlerinde çok muti idi. Hizmet tam bir şekilde eda ediyordu. Selam ilk olarak verirdi. Daima gülümser yüzlüydü. BSc yaptıktan sonra bir yerde bir şirkete çalışmaya başladı ve Dhakka'dan uzak bir yere gitmek gerekirse en yakın meclislere dahi giderdi. Onun Facebook account'ta kişisel olarak ayet ve men yetevekkal alallahi fehuve hasbuh'un tercümesi vardır. Murabbi Şerif Ahmet diyor ki ben şu anda cemaattaydım Badia'da. Dostu Rifat Hüseyin ile birlikte şehit merhum ile birlikte tebliğe biat etmek istedi. Ben dedim ki biraz daha fazla oku. İyice araştır. Dedi ki ben bu cemaatin doğruluğuna inanıyorum. Fakat yine de söylemeniz vasıtasıyla ben daha sonra gelip biat edeceğim. Ondan sonra tekrar geldi ve biat etti. Biat ettikten sonra diyor ki Murabbi Bey Ahmediye ve hilafet nizamını anlamak için tam çaba sarf etti. Derin bir şekilde bilgi edindi. Bana dahi mektup yazardı. Zikrettiğim gibi son mektup Jalsa'ya giderken diyor ki biz Jalsa'ya gidiyoruz. Tren üzerinde ve düşmanların niyeti kötüdür. Bazı yerleri ateşe verdiler. Fakat biz inşallah Jalsa yapacağız. İmanını gösterdi. Şunu da belli etti ki benim akrabalarım ve Ahmediler Ahmedi olsun bütün köy. Bu onun son mektubuydu bana yazdı. Bir hadim beyan ediyor. O kadar aciz bir insan idi ki ne zaman birisi ona bir iş verdiyse yok demedi. Hiçbir zaman. Ben ona gülerek derdim ki Zahid kardeş bu kadar iş yapıyoruz ve sona ereceğiz. Bunu dinlerken dahi gülerdi, musi idi. Ben dedim ki siz ne kadar o kadar çabuk vasiyet ettin. Dedi ki İmam Mehdi doğruydu. Her ne söylediyse o doğrudur. Mesih Maud vasiyet etmeye bize nasihat etmiştir. Onun için ben vasiyet ettim. Ben onun sözünü dinleyerek hayret içinde kaldım. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam hakkında o kadar derin bir imanı vardır. Sonra diyor ki bir şehit merhum bir soru soruldu. Dedi ki bugüne kadar İmam Mehdi ve Mesih ve Nebuvet iddiasında bulunan hiçbirisi başarılı olamadı. Cemaati de yalnız Mirza Ghulam Kadiyani Aleyhisselam'dır. Eğer doğru olmasaydı kendi durumu bile diğer yalancı peygamberler gibi olurdu.
Onun annesi babasları diridirler, Ahmedidirler. Allah-u Teala'nın lütfuyla şehit merhum anne babasının ilk tek başına evladı idi. İki kız kardeşi, ikisi evlidir fakat gayri Ahmedidirler. Tebliğ altındadırlar. Allah Teala onların anne babasına dahi hafıza versin, sabır versin. Tek oğul idi. Çok büyük bir sadmedir. Allah-u Teala'nın lütfuyla onlara Allah güç veriyor. Sabır etmeyi. Şehidin derecelerini yükseltsin. Bu şehit Allah-u Teala'nın buyruklarına göre ebedi hayata kavuştu. Allah-u Teala daima onunla özel muamele yapsın ve bu zalimlere ceza versin çabuk. Düşman zannediyor ki cemaatin üyelerini böyle öldürerek ve zulüm yaparak onların hafızalarını yok edecekler. Fakat bu tamamen terstir. Bir mektup birçok geldi oradan. Bazı gençler bile geldiler. Eğer daha fazla şehadet gerekirse dua edin ki biz de onlara katılalım. Biz de şehit olalım. Böyle kimselere düşman nasıl zarar verebilir? Her neyse dua etmemiz lazım. Allah-u Teala onların şerrinden bizi korusun ve merhamet eylesin bize. Bugünlerde çok dua edin. İkinci cenaze zikretmek istedim. Kemal Beda El Cezayir'dendir. 2 Şubat günü vefat etti. 57 yaşında. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sadr Cemaat Abdülalim Bey yazıyor. Merhum gerçek mümin ve muhlis Ahmediydi. Kendi evini cemaatin toplantıları ve namazı için daima bize verdi. Bütün Ahmedilerin onun iman kuvvetine, misafirperverliğine, açık kalpliliğine şehadet ediyorlar. Bıraktı. Karısı dışında 3 çocuk bırakmıştır. 2 oğul gayri Ahmedi ve 1 kız Ahmedidir. Karısı Kerime Hanım Sadr Lacna olarak görev yapmaktadır. Hasan Zamuli El Cezayir'den. Kemal Beda çok ihlas sahibi, hizmet eden bir Ahmediydi. Komşulardan değişik zorluklara rağmen son ana kadar kendi evinin namazı için açık tuttu. Cuma namazı için gelenler için genellikle yemek hazırlardı. Halk hizmetini yapardı ve kan vermeye katılırdı. Değişik toplantılar olurdu evinde. Ve bayram evi dahi olurdu. Hükümete giden bir delege de kendisi vardı. Merhum derdi ki bir cemaatin tarihini yazıyoruz. El Cezayir'de bugünlerde zorluklar var. Ve şimdi merhum tarihin bir parçası haline gelmiş oldu. Allah-u Teala mağfiret eylesin ve merhamet eylesin. Ondan sonraki cenaze Doktor Şemim Malik Hanım Maksud Ahmet Malik şehit Lahor'un karısıydı. 2010 senesinde Darüzikir'de şehit olduydu. Onun karısıdır. Hocasının şehadetinden sonra Kanada'ya göç etti ve orada öldü, vefat etti. Merhume fakültede profesör oldu. Evde çocukların sorumlulukları vesaire hepsini kolay bir şekilde yaptı. Her tabaka insanlara misafirperverlik yapardı. İhtiyaçlara bakan fikir sahibi bir bayanıdır. Gayri Ahmedi akrabalara davet Allah yapardı daima. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını daima okurdu. Hayatında Punjab Üniversitesi'nde bir makale yazıldı onun üzerinde, onun hayatında. Tahsile çok iştiyak vardı. Bir çocuklara Kur'an-ı Kerim öğretti. Teheccüdü kaçırmazdı. Namaz Kur'an'a bağlıydı. İslamiyete tabiydi ve tesettürlüydü. Vefalıydı. Çok inanç kuvvetliydi. Merhum Musiyeydi.
bir oğul ve 4 kız bırakmıştır. Malik Tahir Ahmed Amir Cemaat Lahor'un kız kardeşiydi. Allah-u Teala kendisine mağfiret eylesin. Evladını dahi, neslini dahi hilafete ve cemaate bağlı tutsun daima. Ondan sonra Ferhad Ahmed Şad Ahmed Amini'nin oğluydu. Almanya. 26 yaşında. Geçen günlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Frankfurt Üniversitesi'nde tahsil görüyordu. Vakfe Nur'un dahi vardı. Ölümden önce regional sadır olarak yaptığı görev, itaat, herkesiyle görüşen, cemaat için hazır olan, hizmet için hazır olan bir zat idi. Ölümden bir gün önce bir cemaat işinde gecede uzak zamana kadar hizmet etti. Sonra sabah namazından sonra Hudamel Ahmediye'nin bir toplantısına katıldı. Ve sonunda kendi evine gitmek istedi. Yaklaştı. Orada Murabbi Bey onu gördü. Yardım için geldi. Orada kendi arabasına bindi. Ancak dediler ki o zaman kalp krizi geçirmiş idi. 3-4 dakikada ambulans geldi. 45 dakika çaba sarf ettiler. Ancak Allah-u Teala'nın kaderi üstün geldi ve vefat etti. Ferhad anne babasının tek oğluydu. Allah-u Teala'nın annesinin babasına dahi sabır ve hafıza versin. Ve mağfiret eylesin ve derecelerini yükseltsin. Sonra Chaudhry Javed Ahmed Bismillah'ın zikri vardı. Kanada'daydı bugünlerde. 72 yaşında vefat etti. Uzun zaman hasta kaldı. Tehrik-i Cedid'de uzun zaman topraklarda görev yaptı. Menajer gibi. Hudamul Ahmediye ve diğer cemaat hizmetlerinde bulundu. Amir Zila Umarkot gibi dahi hizmet yaptı. Karısı ve 4 oğul ve 2 kız bırakmıştır. Onun oğlu Tahir Ahmed Bey diyor ki birçok güzelliklere sahibiydi. Benim babam din hizmeti, insanlara fayda veren, hilafeti çok seven ve daima çaba sarf ederdi ki hilafete özel bir taalluk alakası olsun. Fakirlere bakardı. Yardım ederdi. Buradan gittiği zaman fakir çiftçiler için toprakları vardı Sindh'de. Onlar için elbise filan hediyeler götürürdü ki onlar evlenirken onların işine girecek. Misafirperverlik çoktu. Her gün bizim evde misafirler vardı. Ve çok sade bir şekilde onlara tevazu ederdi. Allah-u Teala çok cesur yaptı kendisini. Daima cemaat hamiyetini göz önünde bulundurdu. Muhalifetlerle karşılaştığı zaman adalet işlerinde bile kaza işlerinde cemaate tabi oldu. Muhalifler 2 sefer kendisine saldırdılar. Fakat Allah-u Teala korudu o zaman. Çok yorulmaz bir şekilde çaba sarf etti ve cemaatin parasına çok değer verdi. Allah-u Teala'ya çok tevekkül ederdi. Sade bir insan idi. Ve en büyük güzelliği buydu ki son hastalık uzun zaman devam etti. Sabırla ona tahammül etti ve Allah-u Teala'nın rızasına bağlı kaldı. Vefatından önce doktor dedi ki ben öyle sabırlı bir insan hayatımda görmedim. Hiçbir zaman şikayet etmedi. Ona denildi ki doktorlar tedavi edilmez dediler. Hastanedeydi. Konuşamıyordu, dinliyordu. Teselli bir şekilde kabul etti ve dinledi ve kabul etti. Oğlu diyor ki teheccüd ve namazı hiç kaçırmazdı. Tesbih ederdi ve daima halife için önce ona dua ederdi. Bize de dua etmeyi nasihat ederdi.
muameleyi anlardı, firaseti vardı, çok şükür eden, her kalbi çok temiz idi. Bir oğlu dedi ki en iyi hocaydı, babaydı Şefik ve bütün arzularımızı tamamlayan idi. Kuvvetli bir şahsiyete malik idi. Allah-u Teala'nın kuvvetiyle onun evladı bir cemaate bağlıdır iyi bir şekilde. Benim bile onunla eski alakam vardı. Oğulları yazdılar. Aynı şekilde diğer insanlar bile yazdılar. Ben de gördüm ki bu gerçekten bu güzellikleri sahibidir. Allah-u Teala kendisine mağfiret eylesin. Amin. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر